11 anyos na lalaki gadan makalis malamo sa kadagatang sakop kan Sangay Camarines Sur. Duwa kay ning kairiba salbado makalis maglubog ang piglulunadan kay ining DIY na baroto. Uyan report ni Chris Novello. Ini ang aktual na paghanap kan mga personahe kan MDRRMO Sangay, Bantay Dagat as in Philippine Coast Guard. Sa 11 anyos na aki nasubot na lamos makalis maglubog ang piglulunadan kay ining DIY na baroto kay banan ang duwa pang iba. Inabot nin labi 20 oras ang search and rescue operations antes nako ang lawas kay ini na mayo na nin buhay. Mahukol subot ang kadagatan kan mangyarang insidente kun kaya luminubog ang nasambitan ng baroto. Homemade lang siya, bako siya ng industrial type. So may ugwaman ng surusagwan. Ito medyo okay pa itong sagwan pero ang pinaka-problem is si buoyancy ka ito yung homemade kayak na ito yun. Pigaaram pa kan mga otoridad kung nakainom ang saro sa mga nakaibanan kaini na subuot nagpilit sa biktima na magiba sa katahawan kan dagat. Sangun yan, pigbibilara na ang biktima sa sadit na kapilyang ini sa Barangay del Rosario. Dahil na nagtaon ng komento ang pamilya kan biktima, alagad labian kamunduan kanina kaini sa sinapo kan sa iyang aki. Sangun yan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad, mantang nasa marahinaman na kamugtakan ang mga naging kaibanan kaini kan mangyari ang insidente. Pigsyerto man kan Philippine Coast Guard na mas papahiguton panindaan pagbabantay sa mga ekskursyonista urog na kung maraot ang kamugtakan kan panahon o kan mismong kadagatan. Nag-remind naman kami doon na ang mga aki bandayan, Dahil natin yan aram na kung ano mayayari. Dahil ang dagat, data aram mga kaya ng galaw kang dagat, ikangalon. Kay Ban si Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.